Aphrangsi ingdeng phokep Karbi Youth Festival akardom pajir-iklo kadokave aphanta. Isi nanglitum thekpon longpo lake kethedung North East arlo pen mate North East angbong pen isi kethedung isi a-festival lo. Lason nangsi ladak festival along angtan pen mate out country pen tame penang ongdung atum vang-ikji lapen vang-ikbomlo. Lason nangthaksi pini an ke niphai 14 anlo. Niphai 12 pen pangcheng-iklo. Niphai 14 an le-ikloklo lapen kejutji ke niphai 19 ansi jut-ikpo. Thek-iklong longle atum jo di neli aphrang he. Neli aphrang te monit dopiklo ladak. Yo, jutang jupat kachinghon atum ansi ladak dolo. Anuttin tame jutang jupat apachanji aphan isi kachinghon nangthek pensi atok anu pen vang-iklo. Tame vlog sakori abang ke apor chelong-edet athe netum ladak official mohot kenep asai dobom. Mate ladak la KCS apharman hedi la Karbi Youth Festival la Golden Jubilee pining ingdeng phokep kechok laso apharman aphan netum si la pura official abang ke mohor kenep chaklok lasi methang vlog sakori abang ke isi akechak dap dokoklo. Lasi lapu vlog kaselam lahai abang ke apor abang sapso chelongledetlo. Sapso lelo chelongledet khangjanglo pu abanglo. Lasi malomso keres jo non abang ke stage along tame pini jara program tame dengponpedet. Lasi malomso aphan lapu pindeng sumpot kejor a-line. Di, lasi, jo, la pindeng sumpot kejor ahinlo. Lason nangthaksi pu neli aphi, neli aphrang tame asonsi dolo. Paklangponbom lapu. Lake pindeng sumpot kejor a-line lo. Anke labang ke yo. Hoton, Beleng, Ingkrung, Panchenglok, Bong. Di, Bongkrok. Pu abang ke therang athak harpi bone koson ne chine ta tokchin lahai dolo. Anparke jo. Lahai ke pipi ason ini ke chipan chini-o ma sok athap lahai hai lo bo. Anke lapu abang ke. Aru itu, oh, itu. Lason ne kono ne yo, la. Amo poson lo lake. Amo bar pu don lon dolang muyon tema belo. Do lake ta lake bokset. Lake pini koi hano di ho. Ata. Ata pini. Pa dolo kukuri pu dolo. Ama pini chini dolo. Lake morha. Lake hai yo chino ke than theta. Bongkrok atu. Bongkrok. Iya. Yo, bap thali chesoi thekthe mate kenangsot atum madan nangchonam mili. Karsoi aphan lo bola. Oh. Nopak karsoi aphan. Somen ta, somen ho. Longso, longso. Longso. Oh, longso. Longso lo ho. Ke lake bap thali. Yo, nangmepik yo, bolot pikpik. Yo, de. Hello, Malong, Malong Kiri, Teron. Lake na kenangsot lo lake. Aron. Aron barim irim tame kenangsot lo. Ada masa udah kenangsot. Ne pen chenglok lo he kenangsot dik. Dak no di pu abang ke. Gharo lo pu. Dak nang de. Dak chutney toi pute. Lahai lok samne te. Chini neli lo dika. Longtok. Longtok dolo yo, bolot itu yo. Longtok. Dak masi selam bom ya, jalan itu. Adim masi selam bom ya. Oke, available lo. Kala. No, jirpo dan ampon potong. Ta lake mo kaheno si pon ta last ahut. Ya, alanglitum dak masi ret bomlo, koi bomlo, dak masi pujor bomlo jo. Karbi atum ta pan kethek, mane kethekthe along abang ke category along abang dodundelo, non ne methang keta kethek along te kaita dodunlo. Si lahai thengpi pen tame hedi, dak an han kangvui aphan lumplak pulo ma pima. Ahe, lumplak jo de. Neli puchok si dada thek mo hala comment along nangthan iklo, neli nang amen pura chini dak dedet titi tahai lo lumplak pusi pulo bonta. Jo la klem osomar aphan ne so ahak abang ke chokvetpo jo. Bolot tol jo. Nangmepik jo. Nang pulo tangte lapu corner mate la last kejut si akula along si nangtum long ikpo laso ahak jo. Bolot pik a. Aro pi. Pi ang thengpi ne. Phang. Jo. Longtok. Lake hor dang phan ha. Somi, somi ta men hala ho. Bak, bak, bak. Somi ta kehai laso men ho. Horsubak. Horsubak. Oh, horsubak jo. Bolot pikpik jo. Alanglitum dak masi ret bomlo jo lapu. Selam bomlo. Nang pulo tangte prapjin pen nanghumpik no ladak kejut si akula along lo la ta. Kula pindeng sempot kejor lapen la pini kesoi kerada line hin kejut si akula along si humre mo. Jadi, thedung festival lo lake North East arlo angbong pen ke. Si Karbi Anglong ke isi kethedung ningkanvang la Karbi Youth Festival pusi pulo, kebi katalon hedi, angko pining ba, thuchu muchot lo, the pining abang ke 12 to 19 ansi pinchong lo bilo. Laso festival abang. Lake, pi apotsi arni ong nangkok ma pulo tangte lake, pining abang ingdeng phokep kechok di. La Golden Jubilee lo pining ke. Lasi pa-an arni extend nangkok lo, pading lo. Non si, non la monit asap to jumai hek lang asap theklong tame, ningve pen ma pin apen lo pulo tangte, oh, pikpo. Athe vangbomlo, vangbom vangtan pen me di, country pen me pu vangbom. Non abang ke niphai 12 pen abang chenglo, pini niphai 14 an lo. Lasi monit abang ke do-ikbomlo lapu. Anke kenangji ason ta mo neli nangpaklang lo la, langmesen di la long tongho hingkrung, lason tang si la, lason son ni hom na chini ma. Beleng, lahai di. Neli la bai pindeng sumpot, lahai tame dopik lo kenangji ason ke, mane la, ini ahut longle tame la, non aphong abang ke la, KYF along so ke, festival along so ke long lapu. Oh, kenangji ason ke dak dolo. Right from the main gate that you enter. After a short while, we will be witnessing one three competition that is longer than right after the modern song competition. Dear family members, friends, ladies and gentlemen, at this moment, right at number 16.